buenos días, feliz día. Hoy que recordamos la batalla de Boyacá, hoy 7 de agosto, le pedimos a Dios que Colombia sea liberada, pues hoy ya no es de la esclavitud o el yugo de los españoles, pero sí está esclavizada por algo más terrible, la corrupción, la violencia. Qué tristeza que uno va por las calles y las alcantarillas que se las roban, poniendo en peligro la vida de muchas personas, incluso de ellos mismos. Sí, qué bueno que hoy le pidiéramos a Dios que nos liberara de esa esclavitud de la corrupción, de la maldad, del odio. ¿Sí? Alguna persona me decía que venía de Venezuela, y entonces el Señor me decía, uy, pero es que aquí la gente es muy mala, es muy maliciosa. Eso en los lugares donde uno menos se imagina están robando, ya quieren quitarle a uno todo. Imagínese un venezolano, sí, que es igual que nosotros, pero de pronto no vivieron un ambiente de tanta corrupción como se vive aquí en Bogotá o en Colombia. Y es la verdad, ¿para qué nos vamos a tapar los ojos y decir, es que esa gente es mala, ¿para qué van a venir acá? No, el hecho es que si ven un ambiente donde hay corrupción, donde hay malicia, hoy en día uno lo llaman y uno ya no sabe si es que los para robarlo, porque ya cualquier llamada de número desconocido uno dice, eso es algo malo. Ahí quién sabe qué me van a hacer. Hace unos días me llaman que es que queremos actualizar los datos del banco. Y no, qué pena, ya me robaron a mí, va a roben a otro. Y yo fui al banco, sí, era para actualizar los datos. Pero ya estamos ahí como siempre pensando lo malo. ¿Por qué? Pues porque ese es el ambiente en el que estamos. Y hoy le pedimos a Dios que enfrentemos con esa batalla, la batalla del amor, de la honestidad, de la ternura, de la alegría, de la oración, que pudiéramos enfrentarnos en esa buena batalla de la fe, donde las armas ya no es una espada, el arma es el Santo Rosario, la Santa Biblia, la palabra de Dios, ¿sí? Las buenas intenciones, las buenas obras. Esa es nuestra mejor manera de luchar, y allí en la educación de los niños, que son el futuro de nuestro país. Les pidamos hoy por nuestra patria, especialmente por la libertad frente a la esclavitud del mal que abunda en nuestro hermoso país. Dice así, Evangelio según San Mateo capítulo 18, 22. Dice nuestro Señor, un día iban juntos por Galilea. Jesús les dijo a los discípulos, el Hijo del Hombre va a ser entregado en manos de los hombres. Lo matarán y al tercer día resucitará. Y se entristecieron mucho. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Jesús les dice, el Hijo del Hombre va a ser entregado, lo van a matar, pero va a resucitar. ¿Y los discípulos con qué se quedaron? Con lo malo. Sí, así somos. No le dice, mire, se ganó un carro, pero hay que pagarle el impuesto. Uy, pero el impuesto, pero es que ganó el carro. No, miramos siempre lo malo. Y así le pasa a los discípulos y nos pasa muchas veces a nosotros. ¿Sí? Nos hablan de cruz, de sufrimiento. Uy, no, pero es que lo va a llevar al cielo. Nos hablan de compartir, de dar, de perdonar, de ayudar. Uy, pero yo ayudar, pero no tengo ni para mí, pero es que no tengo tiempo, pero yo ¿cómo hago? Sí, pero es que se va a ganar el cielo. Ay, no, pero es que yo ahorita no tengo plata, pero es que no puedo, pero... Alguna vez un señor decía, oye, es que tengo que pagar 20 millones de impuestos. Pues así será lo que tiene. Entonces yo como que le dije, bueno, pero gracias a Dios tiene sus propiedades. No, pero es que son 20 millones. Bueno, pero su merced de los arriendos. No, pero es que son 20. Y ve que tiene su bodega, tiene su casa de arriendos, tiene la casa donde vive que también tiene arriendos. Pero no, solo ve lo malo, y así somos. Para mirar lo malo somos pero especialistas. Y lo bueno, pues como los discípulos. Les habla ya de la resurrección antes de ir a toda esa prueba de la pasión. Les habla de la posibilidad grande de resucitar Él para abrirnos las puertas también a nosotros. Y ellos se quedan supremamente tristes porque Él les dice que lo van a matar, que va a morir. Y yo pienso, ¿no? Obvio que a uno le da tristeza y más una noticia de estas. Pero la noticia más grande queda opacada por la tristeza de su muerte. Y qué lindo que podamos mirar siempre lo que nos espera. La promesa más grande es la Pascua eterna, la resurrección.
Hoy, más que nunca, hoy 7 de agosto, le pedimos a Dios la libertad sobre la esclavitud que vive nuestro país, de tanta maldad que nos rodea. Pero también le pedimos a Dios que podamos aprender a sufrir la cruz del Señor cada día en las cosas pequeñas que nos pasan, para entender que todo ese es el camino perfecto que nos lleva a la Pascua eterna. Hoy renegamos de los problemas, pero el día de mañana vamos a decir, ay, pero Dios me permitió este problema, fue para purificarme, liberarme y encaminarme al cielo. Pero como hoy en día yo no miro más allá, solo me pongo a ver el problema, maldita sea, qué desgracia, pero ¿por qué me pasa eso? Pero ¿por qué me ocurre eso? Pero yo no sé qué me pasó, pero sí, pero mire lo que Dios está esperando de nosotros. Miremos más allá, no seamos como los pollos, solo mirando al suelo. No, hay que ser, como dice la parábola, como el águila, mirar más arriba. Hay alguien que nos está esperando en la eternidad. Dios les bendiga y un feliz día para todos.